Chathraiche, a bhritheamhan 's a dhaoine uaisle. Tha e follaiseach nach eil cus eòlais aig muinntir Sgoil MhicNeacail a bhith beò sa bhaile mhòr. Tha mise ann an deagh shuidheachadh bruidhinn air a' mholadh a tha seo, oir gu bheil mise a bhith a' fuireach air an tuath agus sa bhaile. Mar sin, faodaidh sibhse a bhith cinnteach gur e an cunntas agamsa a tha fìor agus ceart. Cunntas cinnteach bho nighean òg a bha thall sa chuinneig. Airson a' chiad 10 bliadhna dhem bheatha, bha mo dhachaigh ann an Uibhist an Eòrna na àite cho snog, socair agus sèimh. Ach dad ort? Chuir mi seachad a' mhòr-chuid den ùine sin a' spadaireachd mun cuairt ann am bòtannan suas gu Maclaisean, ann am poll is bogach. Cha d' fhuair mise cluich taobh a-muigh a' ghàrraidh againn gus an robh mi 3 no 4 bliadhna. Bha mo mhàthair air a clisgeadh mo thoirt a-mach sa phram, no mo leigeil air bicycle, mus bithinn bun-os-cionn san dìg. Sibhse a bha a' bruidhinn air sàbhailteachd air an dùthaich, b' e cùis sàbhailteachd a bh' ann an seo. Gun rathad còmhnard is gun guth air pavement, 's cò aig a tha brath nach nochdadh mac Sheonaidh Mhòir às a' cheann a tuath, 's e leis an daorach air cùl cuibhle biast mhòr de thractar. Nach mi a bhiodh air mo dhòigh sa bhaile mhòr, cuairt de dh'àite a tha làn phàircean is goireasan-cluiche. Canaidh cuid gu bheil an dùthaich saor bho chunnart, ach chan eil seo idir ceart. Is e dìth sheirbheisean slàinte an cunnart as motha. Tha e air a dhearbhadh le na dotairean gu bheil neach a tha a' faighinn cobhair taobh a-staigh uaireadair nas dualtaiche bhith beò. Ma tha thu a' fuireach air an dùthaich, an ceann tuath na h-Alba, tha thu fhathast ann an cùl bhana airson 3 uairean mus faigh thu gu ospadal. Tha cunnart dùbailte an sin le carbaidean eiridinn, a' dol am bogadh ann an sneachda no a' dol far an rathaid le rothadh. Agus och och, nuair a thig an sneachda air an tuath, tha e a' dìochuimhneachadh falbh. Ma tha thu airson a bhith beò, gluais dhan bhaile mhòr. A bheil cuimhne agaibh air Cailleach na Circe? Bha i a' fuireach suas taobh Cape Wrath. 'S dhealbh i air Inbhir Nis a dh'fhaighinn cearc Frangach son dìnnear na Nollaige. Ach bun na ban, cha d' fhuair i dhachaigh son mìos. Nach e an gnothach a bhiodh furasta dhi nam biodh i sa bhaile mhòr. Cha robh aice ach ceum beag a ghabhail sìos an rathad gu Marks, far am faigheadh i a h-uile nì a bha i ag iarraidh. Tha fathann ann gur e thachair ach gun do chòrd baile mhòr Inbhir Nis rithe cho math 's gun do dh'fhuirich i an sin fad mìos. Ise a' dannsa sna discos, 's an duine bochd aice na shuidhe leis fhèin Là na Nollaig, 's gun sìon aige ach crògan Spam air a chur eadar dà chùl cruaidh lof. Nach e a bhiodh math a bhith a' fuireach sa bhaile mhòr. A rèir càirdean Sgoil MhicNeacail, tha daoine cho coibhneil 's càirdeil ann an coimhearsnachdan dùthcha. A bheil? Dè cho fada 's a dh'fheumas tu a bhith a' còmhnaidh ann an coimhearsnachd bheag mus canar dhut gum bi do mhuinntir don àite? Bliadhna? 4 bliadhna? Ceithir ginealach, chanainn-sa. 'S cinnteach gu bheil cuid de choimhearsnachdan air an dòigh gu math faisg 's dlùth dha chèile, ach chan eil seo fìor sa h-uile suidheachadh. Tha e gu math doirbh eòlas fhaighinn air do nàbaidh, mura h-eil thu gam faicinn bho aon cheann den bhliadhna chun a' cheann eile. Chan eil e fìor a ràdh gu bheil coimhearsnachdan air an dùthaich nas làidire na tha iad sna bailtean mòra. Tha mise a' fuireach ann an Inbhir Nis, 's chan eagal dhuinn bho fhuaighear no sìon dhen t-seòrsa. Tha mo dhachaigh-sa sàbhailte gu leòr, 's e an rud a chunnartaiche a dh'fhaodadh tachairt, 's e gun dìochuimhnich an nàbaidh agam a chur na bionaichean a-mach, no gun ghoid e am pàipear againn. A-nis, cànan 's cultar. Tha fios gu bheil Gàidhlig làidir ann an cuid de na sgìrean iomallach, ach tha Gàidhlig làidir sna bailtean mòra cuideachd. Nach ann anns na bailtean mòra a thòisich foghlam tro mheadhan na Gàidhlig? Nach ann sna bailtean mòra a tha na sgoiltean Gàidhlig uile? Nach ann sna bailtean mòra a tha prìomh oifisean nam buidhnean Gàidhlig, Bòrd na Gàidhlig, CnaG, CLG, Rèidio nan Gàidheal 's gu leòr eile? A chàirdean, mar a dhearbh sibh fhèin a-raoir, bhiodh e glè dhoirbh duine fhaighinn a bhiodh deònach a bhith a' dol a dh'fhuireach ann an Uibhist no ann an Eilean nam Muc. Carson? O chionn 's gu bheil e cus nas fheàrr a bhith air do thogail sa bhaile mhòr agus a' dèanamh do dhachaigh ann. Chan eil ann an togail an tuath ach rud a tha cunnartach, cosgail agus glè bheag de chothroman. Tapadh leibh.